Kecengsi kardom kadu kavi Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara doan na fans tamil la pen pini la so video long nali tompana ki wan pi la bangke Joint Director Health Service ahin pen notification kapik lang pondo kopia notification mala bangke no nali tum la so video long si thek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel la long nang hombre ni la kunte ka tingon subscribe on la pen videos tame nali tum share pon ikon tangte kopia notice mala Joint Director Health of Service card biang long pen kapik lang pon la so puthak le lang pon lo nang la pen chethan pon lo nang Tangte puthot chethan pon thulana nali tum screen along thek pon thulong ji tak notice alo mate notification alo dakipi pon do la pen la so notification alo kapik lang pon nali tum la screen along thek pon long ikpo Government of Assam Office of the Joint Director of Health Service Karbi Anglong District Diphua hin pensi la so notification la bangke paklang pon iglo la pen kopia thisi kapik lang I la bang tanali tum non chini ikpo la pen kidam tang honili Joint Director of Health Service Karbi Anglong Diphua hin pen woreng warsai kapik lang pondo hala so aworeng warsai paklang dat pen puthot non la notification dag nangkile do la pen kopia notification ma la so puthak nili non ali tum phan nang than pachini porik po la pen la so notification dag publish pon dat nali tum thek ponong ji 11 February 2025 anisi publish pon la pen ala so post mate woreng warsai la advertisement number nali tum la dag thek pon long ekpo la hello advertisement a number lo la penala so awareng warsai matela Joint Director Health Service pen kapik lang pon awareng warsai la bangke 20 January molam si paklang pon iglo hala so la advertisement number nalitum thek pon long igji la pen non notice mate notification kapik lang pon la bangke written examination afan sidak kapik lang pon iglo grade 3 apos aparman la pen so notification puthot kapik lang pon thula bangke Office of the Joint Director Health Service Department pen no la pen nonali tumphana nge than ponji la bangke written examination ki tognang ji adet la pen a time la pen adim la so puthak sinali tumphan nang than pachini ponik po kicheng sinali tum thek pon thulong ji la det bang lang ponigon exam kapa do ponji adet la bangke 15 la so chiklo non nangkile ji 15 February 2025 Saturday ani si written examination mang pada ponpo la pen time la bangki adap 9 AM la pen anarlo mate narlo chitim 12 PM ansi en ponik po la pen la 9 pen 12 malam ke en ponji apu samen la bangki dak nalitum theklongji lefosi injector la pen number 2 lang do thulang nalitum theklongji ANM la pen ophthalmics assistance upon the pharmacist atuma fancy 9 pen 9 AM pen 12 PM an bangke la pli apus atuma fancy written exam ang patok panpo la pen puthot arni kang sam 1 PM pen 4 PM la bangke nalitum copy pi apus fancy written exam patok ponjima la bangke nalitum theklongji lower division assistance la pen staff nurse la pen dresser la pen lab technician atuma fancy arni kang sam 1 PM pen arni kang sam 4 PM an la so apora hot bangke la dak pli apus atuma fancy exam bangke en ponik po la pen adim la bangke nalitum thek thulongji mate dak lang ponigo adim GNM training school lamding road difu Karbi Anglong la so dim long sinalitum dampen exam la bangke tokdam nangpo la pen admit card aputhak bangke dak tok tat dak bang tok pon pe mate mention pon pe admit card la bangke nali tum dam pen contact dam igdat non kedam ning jedim Joint Director Health Service Karbi Anglong District Difu along nali tum birta and igdat non la pen so overeng war sailong komama bang phua bang phia tum si ki jogdun ma la tanali tum pachinit pon thuik tha puthon nili nali tum han pachini thule thot po ke dam tang 22 January 2025 ani la so awareng warsa farman peklang poniklo pena an apus do da apus ka peklang pon la bangke leprosy injector la pen ANM la pen ophthalmic assistant pharmacist lower division assistant sa staff nurse la pen dresser la pen lab technician atumansi hala so wareng warsa la bang peklang poniklo la pen puthot non nali tum la screen long ke thek pon long la bangke non written exam ki tokji adet la pen apor la pen adim aputhak sidak bang peklang pon thuiglo
ada ba ko exam ke en ponji la bangke apu samen la bangke dag leprosy injector la pen ANM la pen ophthalmics assistant pharmacist ato mansi ada ba ko 9 am pen 12 pm an song bong an alang li tumhan written examination pado ponikpo adim la bangke GNM training school lamding road difu karbiang long along la pen earning sa 1 pm pen 4 pm atum la bangke lower division assistants la pen staff nurse la pen dresser la pen lab technician la tuma fansi and ponik po la sinali tum puthat pachini thuigon la so comment box along komama abang phu abang phi tum si la software eng war sai long ka apply ma theki jog dun man ali tum pachini ngon la pen karju long le tum stame du ta hai min ali tum la so video la bangke mala alom so opportunity pen ali tum share gon la sipini update la bangke nali tum hanan ki 1p la bangke la anchot lo la se la son update nali tum kilong verzi aphan pura la so youtube channel tinene pin pen nali tum subscribe ikon tange domi thakme kadu kave karbitish 2.0 youtube channel long kilangara do anaphan stame nilhin pen kardom